Malawi Today. Posa chodapa tikupasirani kuyankhula kwa the DC the past 2 days, Saturday, Sunday, ndakhala ndili humiliated, kumachita kupanga manyazi kuti ndizitchule kuti ndine Malawi. Ndikamalandira mafoni ochuluka amene achokera maiko akunja, even atolankhani kumandifunsa kumanena kuti hello, are you Mr. Boni Kalinde from Malawi? A country whose leaders have put no welfare for the people, a country whose leaders does not have the values of democracy, a country whose leaders do not allow people to, demonstrate in a democratic country, in a kupanga manyozi, a country whose leader is called who? Chakwiri yatikaya koma ndinebe Malawi kupanda manyazi nditu ziko labwinobwino ngati asogoleri ooneka ngati ophunzira, ooneka ngati opemphera, koma ali makape okhaokha amene akufuna kubweresa thera muno Malawi, amene akufuna to take us back to dictatorship, back to one party system. No wonder anthu ena akamanena kunena kuti chimene chinabadwa nthawi ya nkhanza chimakhala cha nkhanza, chifukwa zipani zimene zilipo padakali panopa zimene zinabadwira mu democracy si zimene zingachite zimene akupanga awawa IMCP. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti leroli at this hour tingamakhale tikumaonerera zikwanje, tingamakhale tikuwaonerera anthu akukhapidwa, ndikumazifunsa kunena kuti kodi tili mu democracy kapena tili mu one party system. And ndizomvesa chisoni kumakhala ndi ma institutions, ma security institutions amene angolamulidwa ndi anthu andale, amene sangagwire ntchito zawo so professionally. Tili ndi ku polisi umene usogoleri wake ndi olephera, tili ndi ku MDF umene usogoleri wake ndi olephera, ndipo ame ambiri akumachita kupanga manyazi kuvala uniform yawo. Apolisi chifukwa alimo ina apolisi the good apples amene anapitira kumene kukagwira ntchito yoteteza ziko lawo lochita enforce law and order. Ndekuli makape ena amene ntchito yawo basi ndikuombera mmanja anthu andale, kuombera mmanja ati anthu amene akuoneka ngati ndi adera la kwawo. Andi ngati kuli nkhani ya nepotism, kusalana mitundu, ndi muchipani chimene chikapena ulamuliro umene uwa MCP kale lijazikangomveka apo ndi apo, koma padakali panopa za nyanya motero kuti anthu amene anapita kuma demonstrations kukakhapa anthu ndi ado watu, ndi nchinjitu, ndi kasungutu, ndi lilongwetu. Chomvesa chisoni chonena kuti firikotazi ya anthu amene amapanga zimenezi anali achinyamata. Chifukwa cha 50,000, chifukwa cha 100,000, ndi mtundu womvesa chisoni kwambiri. Kumafusa kuti kodi iwe amene ukumukhapa nzako, iwe amene umatenga chikwanje ndi kumamukhapa namiwa iweyo, ayoyo makolo wako uli nawo, ndipo sogolo lako ukukonza lotani? Chifukwa amene akukutuma oti iwo ali ndi ndalama kale, ndipo lotafuna kuti akumange iwo sakapezekako, atakumanga sangakapezekeko anywhere niye. Andi izizi zimene mukupanga achinyamata amene mukumatenga nawo mbali, kumafuna kumapha anthu, kumafuna kumakhapa anthu, muzachita regret one day. Andi ukuku kupolisi ndikomvesa chisoni kwambiri, komanso kuameku kwamba kumvesa chisoni. Andi tithokoze kwambiri posamamuyamikira munthu atamwalira, tiyeni timuyamikire Vincent Nundwe amene anali akatundu, komanso tiyamikire makomanda ambuyumu chifukwa apezekapo to makomanda amene agwira ntchito so professionally. Kumayamikira ameja ikamabwera anthu kumayinyadira, akumatipasa bifi ya mujitini, akumatigayira zakudya. Nthawi imeneyo ilitu ametu ikusogoledwa ndi magenos eni osakhala zimene tili nazo lerozi. Lero tikambirana kwambiri
nkhani zimene zikukhuza amalawi, tichita expose and practice tendencies zimene zikuchitika ma banking institutions, komanso tichita expose khalidwe lonyasa kwambiri limene lili kunifi, komanso tizayenda pang'ono ndi kukachikunikira kuja kumachedwa ku prison. Koma tisanapite kumeneko, ndafuna ningopereka warning kwa inu zipani amene simunasirize business yanu, amene simunamalize kuchita resolve ma issues a conflict, kunena kuti nthawi yatha and this is the right hour for you kuti muchite resolve ma issues yanu. Izi zomatengerana ku khoti zinamukangana besiku la lero, papezeka kuti last minute nonse mukalephera kukapereka mapepa la kumeki. Ndiye ndikupempheni inu mzipani zosiyana-siyana amene madera mwanu chifukwa cha makangano, chifukwa chofuna makobiri, chifukwa chofuna kuachita impose anthu, muli ndi unresolved matters. It is the right hour now kuti muchite resolve, muzipanga kampeni, mupeze makandidati mudera lanu. Ndikanakhala kuti ine nali msogoleri, ndikananena kuti kwa onse amene atengeredwa nkhani yawo ku khoti, mukanakachita withdraw nkhanizo ku khoti, mupiteso pa ground, the best candidate should win. Koma izizi zomachinana impose sigwira. Komanso ndinafuna ndipereke warning kwa inu zipani amene mukufuna kuti mugwire ntchito ndi MCP munyengo imene yachikangawa. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti kafukufuku akunena kuti anthu ambiri sakugwirizana ndi chipani chimene chingakapange mgwirizano ndi MCP. Ndipo chipani chimene chiti chiyerekeze kukapanga mgwirizano ndi MCP, muziwe kuti chipani chanicho chathera pompo. Kungoti vuto la anthu andale simafuna kuuzidwa, kutero kwa anthu ena amakuimbirani m'manja ndikumakunamizani kumene kuti bwana mwapanga decision yabwino imene imangokhala yophera awemba kuti mwapase ma 50 million aphwekawa. Koma ndafuna ndikuuzeni muzatutumuka siku lina, chifukwa mukapanga meeting anthu akumatuluka ku meeting ko ndikumakanena miseche, ndikumalalata kunena kuti kumene kwapita kuyekha ndi mkaza che. Ndiye ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ine sinimabisa, ndimangonena chilungamo, na amene akuziwa kuti chipani chache chikumveka mveka kuti afuna azigwira ntchito ndi MCP, usamale kwambiri chifukwa malo mokapeza ma MP yako wakapezeka kuti ma MP aja anthu sakavotera. Anthu amene akavoteredwa osakhala chifukwa cha chipani, akavoteredwa chifukwa cha nkhalidwe lawo. Izi ndiye zimene mungayenere kuziwa ino anthu andale pamene tasani masiku ochepa kwambiri muziko limene likuonekanso ngati zisankhozo mulibemo. Nkhani yathu yoyamba ndi mchitidwe umene uli wonyasa kwambiri umene ukuchitika m'mabanki. Aliko mabanki ena amene amachita act kapena amagwira ntchito zawo in a professional manner, amene ali ndi dedicated people. Koma kuli mabanki ena amene akumabera anthu makamaka akumizi, akumabera anthu makamaka nthawi ija yochita deposit ndalama. Ukatenga ndalama zako kupita nazo ku banki, waziwerenga kwanuko, kaya mu shopu mo, kaya kuti kukafika ku banki kuja akangozilandira akumanena kuti ndalama yanu yasowapo 40,000, yasowapo 100, yasowapo 50. Kodi ma 5,000 anali angati? Pamene popo ambera munthu uyo. So anthu ambiri akudandaula kwambiri. Andi tikupempheni iniyo makamaka mabanki akuno ku Malawi. Izizi zikuchitika kwambiri mabanki anyake akunoko ku Malawi, kunena kuti anthu anu akuba kumabera anthu. Andi mchitidwe umene okuba ndalama uli makamaka pa Vumbwe, amene iniyo muli ndi mabanki anu pa Vumbwe anyake ya mabanki. Tathamangirani ku mabanki kwanuko mukaone zimene zikuchitika kumeneko. Akuti akachita check mu system muja basi akumapeza kuti ndalama zijadi zabedwa ndikumabwezera, chifukwa chonena kuti ali ndi members of staff amene ali wokuba. Komano mwina tisayang'ane pamene paya, tiyang'ane beyond that, kunena kuti kodi anthu awa matera awawa akumaba chifukwa chani. Mwina nkutheka kuti nikhalidwe lomwe lija lomangooneka ngati ndi banki, koma makobiri masalary zali oche
zochepa munayenera kuchita revisit zimenezi. Komanso mu banki simuyenera kukhala anthu asizinantole ndiye kuti muzapangisa mbiri kapena zina la bankiro kuonongeka. Choncho musaonongeso nanu inu business ya munthu. Ngati mwatopa kuli bwino kusiya ntchito kusiyana ndi kumabera ma customers ndi kuonongaso business ya nzanu, kuononga zina la banki. Choncho tifuna tichite denounce this behavior yomabera ma customers. Aliko mabanki ndithu abwinobwino ogwira ntchito yabwino lokusaina molakwika kapena kulemba figa molakwika, ndalama zooneka pa paper zochepa koma mmanja nzambiri amakuuza terayo kuti ayi mwalakwisa, pomwe mabanki ena amatera amangotenga ndalama jandi kuziphinyira muthumba. Izizi ndi khalidwe loyipa kwambiri. Choncho sindikufuna kutchula zina la banki, koma amene akudziwa kuti banki yache ili kwa Vumbwe kumene koko anthu akudandaula, komanso osakhala kwa Vumbwe kokha kuli mabanki ambirimbiri anthu amakhoza kutenga ndalama zawo mwinaso ku account kuja ndi kumaso wako ndalamazo kupeza kuti munthu anachita deposit koma ndalamazo kulibe. Nkhani yachiwiri imene tikufuna kukambirana lero ndiyo chokera ku NIFI kumene kwayambika sopano date game. NIFI ndi bungwe limene linakhazikisidwa ndi boma kuzera ku nyumba ya malamulo kuti izitha kupereka ngongole kwa achinyamata, ngakhale zimenezo zinangokhala pa pepala. Lero ngongole zaso sizikupita kwa achinyamata iya, zikupita kwa akuluakulu ngakhale ulo azibusa okuti ndi olemera kale, koma achinyamata limodzi ndi azimayi amene anayikidwa pa ndondomeko kuti azichita benefit ndi ngongole imene lero sakulandira ndalamazo. Lero NIFI jasopano yasanduka yachipani. Akuluakulu aku NIFI akumachoka ku Lilongwe ndikumakatengana ndi anthu awo ama regions kumapita kumakapanga kampeni. Oti tikunena pano pa last week a NIFI anali ku Luchenza kuloji na yokongola kwambiri kumene anali ndi anthu opambana 200, ndipo anachita kuwauza kuti aliyense asiye mafoni yake panja. Mafoni analandidwa, ndipo atalowa muholo imene yoyo pa Luchenzapo anauzidwa kuti kuno sitinabwerere za ngongole, kuno tabwerera za ndale, ife ndife anife amene timapereka ndalama. Motero kuti aliyense munomo akamachoka muno timpasa aliyense 200,000 koma tafuna tikuuze ni kunena kuti mukabwerera ku muziko mukakonze magulu mwauze anthu kuti azavotere chakwera. Ndipo ifeyo sitikupangaso kusintha president iya, tikufuna ifeyo tikhale ndi president yemwe ichakwera ndipo amene anayitengera boma mavuto, ndipo tikufuna apitirize. Ndipo ife sitilola kuti boma limene lilandidwe kuli anthu ngati achina Namiwa, achina Boni Kalindo, achina Ntanyiwa, Wabakiri Muluzi, maka Boni Kalindo mwina apolisi amamuseweresa akamumanga, koma ife tinati tikumane naye tikoza kumudula khosi chifukwa ife mpamba wathu ndi omwewu. Ndiye tafuna tikupempheni inu akuno ku Luchenza, ena machoka ku Khonjeni, ena machoka kwa Vumbwe, ena machoka Muthyolo muno anthu opambana 200. Chonde tiyeni tikakhazikise magulu, tikupasani makobiri ochuluka, muyambire ndalama uje ni mabusiness yanu, muyambire timaokala tanu mupanga mabusiness yanji, ife tikupasani bola eniyo mukatitengere anthu. Komanso mukamaka tipasa anthu mutipase za nzika zawo ndizovotera, ndipo mapeto ake anthu anajasima pa 64, ndipo malo mwa 200 alesa nampasa 200,000 alesa nampasa 120 kusonza kuti 80,000 anaiba maofficers amene aku NIFI. Ndiye inu amene mmaziwa za masamu tapanga ni 250 times 80,000. Mupange 250 times 80,000 muione samuyo ndalama zimene akumaba anthu aku NIFI akafika pa center. Izizi ndi chilungamo chake ndipo sizopeka iyayi. ANIFI maina ake sotili nawo anapita ku Luchenza wiki yatha anayitanisa anthu opambana 250 kumeneko ku Luchenza ku town ina yake lodge ina yake yokongola kwambiri.
ukamadusa panjanjipo kuli loji inacho yokongola kumanjaku kumene anaitana onse anthu ndikumauza kunena kuti mupite mukapange magulu 50 ndipo tizikupasani mabilions mwayambire mabusiness yanu. Lero mene mwabwera kuno mungodya mpunga wa nyama ndi nsima komano tikupasaniso 200,000. Atatero meeting itata anthu anadabwa alisanandira 120 malo mwa 200,000 ma 80,000 anaba. Izi ndi zimene zikuchitika kunife, chitidwe wopusa kwambiri, chitidwe osakhala bwino mu democracy. Mmangoziwiratu kuti chiseko cha apana. Nkhani yomaliza kwambiri ndi warning. Lero ndi warning yopita kwa commissioner wa ma prison kunena kuti you are sitting on a time bomb. Ndi kunena tu ku prison kumene posachedwa pa jamma 6 July kapena before or after 6 July kutulusidwa anthu achita pardon kumeneko anthu okuti anapha anthu ali pa life sentence atulusa kumeneko ndipo maina otili nawo. Ndizomvesa chisoni kunena kuti malamulo a ziko lino salola munthu amene ali anaphapo munzake kapena ali pa life sentence ndi kumutulusa. Koma ayi kuno kumalawi ayi ndithu kuteko uja tiyezi uja anapha nkaza choja muona atuluka. Komanso paliso winaso ex-soldier atuluka. Komanso pali ena akanapanga conspiracy to murder. Amene anapanga nayo anamwalira koma winayo ndi fugitive akuenda muziko momuno chifukwa cha andale. Kwa amene wali kuja kumachedwa kumaula anthu awiri amene wakungoyenera kutuluka ndipo ndi anthu osalakwa. Koma amene anapha anzawo kupha ndikupezeka kuti mulandu wawo akaugamula pakana ku khoti amene aliso pa list ya anthu otuluka. Izizi ndikunena ndinu ku prison kumene kwa commissioner muli ndi mbiri yochita promote azibale anu, muli ndi mbiri yokhomerera, muli ndi mbiri yozuza anthu. Ndiye kumene kundikutha kuona Mulungu akundionesa ku prison ku for the first time anthu akupanga strike ndipo kukhala zinthu zoopsa kwambiri ngati simusamala musamale kwambiri ya commissioner a prison. You are sitting on a time bomb. Ndipo zimene zizi zikapulumuka bomba limene lili likapulumuka simuligwira. Iniyonse musakhale ngati anzano awo opangisa manyazi amene apangisa manyazi ziko la Malawi. Akanakhala pano kuti anali anthu ena akanakhala atachita resign. Koma munasanga chite resign chifukwa akuuzidwa ndi an invisible hand. Kuno kumalawi kunotu ndikuuzeni ndikomvesa chisoni kutero kwa ma-action amene ajawo apanga ame ndi a polisi kumayang'anira zimene zija. Izi zapangisa kuti madonors apereke threats yochita withdraw aid ndi invisible hand. So sanga chite resign. Koma kwa munthu amene amafuna integrity yache kuti izipitirira akhoza kuchita resign. Koma kuno kumalawi olo utagwidwa ndi chigololo masana munthu wankulu sunga chite resign. Nikalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.